Mir besser. Och. Skulum alltaf með. Þetta er svo dráttatæmi, ég kom í upptöku og við erum að fara hérna í skoða tengsláttun. Hér höfum við þetta hérna námsáttun. Og hér opnum við hana. Rándatæmi. Reitt A sem sagt, rándatæmi 1. Það eru tveir rándatæmi áhugar. Við sjáum þetta hérna. Þetta eru drög sem sagt. Þetta er að vera samþykkt eftir rándaga. Og þá verður þetta fullgilt skjal. En þetta er skipt upp í nokkur próf og það er síðan eru skýrslur og prófskýrslur og allar hafa sama vægi, 20% af heildarvægi á hópans og svo eru heimaverkefni 5% 5 stykki af heimaverkefnum og þá erum við með 3%, fyrsti hluti námsins er 10%, annar hluti 15%, þriði hluti 15% og svo er próf í lokin, lokum að þáttur, það er 35% og það slæði svo bara alltaf, það er lágmarseinkunn 5 til að standa áfanga og það eru engir hérna inni sem hafa lokið rándatæmi 102 áður. Það eru? Jú, þú, ok. Þá segir hérna hafi nefndur lokið rand 102, sem þetta er hann grá. Þá er þeir heimilt að nýta sér einhver þess áfanga að helmingi á móti einhver úr heimadæmunum og þessum áfanga, sem það er 10%, verkefnavæðingum 5% og lokaprófi áfangans sem er yfirvarsláttur 35%. Og þeir nefndu verður að kalla þér inn í einhver vikur, 16 vikur, getur það passa. 16, 14, 15, 16, já, það er þetta ólíklegt. En ég veit ekki annað en að það sé ennþá í gangi. Þessi verður einhvern tímann hætt, sko. Þannig að við skulum bara tjekka á því hvort það sé öllt. Það sleppum að fá við að gera heimavarpinu. Nei, ekki heimavarpinu. Nei, ég meina, jú, sleppu þú þá bara færðu minna. Minni, sérst, þá verður, sko, við veit. Sérst að þá færðu, þá fara 10% af einhvernig því. Ef þú skilar þeim ekki inn. En þú getur náð prófinu, skilur, í lokinn og náð áfanganum. Þannig að því að það er helmingurinn sem tilheyrir rándatæmi 102. Já, já. Þannig að, þú veist, ef þetta er einhvern úr rándatæmi 102 frá öðrum skóla eða gamla einhvern hérna, að þá getur þú tekið þess að tíristórna í lokinn og træginn og það sem að bættist við þennan áfanga og aðgerðamagnana og tekið svo prófið í lokinn og þá hérna þá gildir lokaprófið 35% og 50% sagt, bara það að þegar er lokið rándatæmið og dreifuð en síðan getur þú mátt skila inn sagt, heim að verðum þá færðu 10% til það og gerir það þá með ekki tótt og síðan er sem sagt, já, allavega sem er þrjá ræningar, 13, 14 og 15, sem er hérna 5%. Þannig að þá er það allt vægið, sko. En við skoðum þetta bara betur. Ef þess þarf og tryggjum það að þetta sé ennþá í boði. Þegar ég á því að það sé bóttið að það er bóðið. Ég er það svona. Þú er búin með þetta og þú, já. Þannig að þetta geti að hérna, þú getur nýttir þennan lögur. Ég er líka búin með þetta og þú. Ha? Ég er líka búin með þetta. Þú er búin með þetta og þú, ok. Þá hérna þarf ég bara að merkja viðfæðið á mér, sko, og þá getið þið. Ég er að taka þennan allan og bara að taka þetta allt eftir.
Ja. Tack för att du mötte dig. Nej. Akkurat. Det här är lika bra. Jag tar inte lika bra. Men så att vi är på Marina av Lilla Tarsmåta i Pesare Liksur. Så att du har varit hjälp i Grönmåla. Vi är med IPT för att lika i Þess fyrst við verkefni verða í hluti, verkefni 1 og verkefni 2 og líka við, það þá þannig að við erum ekki með tíma á morgun. Það myndir það, svo sjá, þess að skoða það, svo að séu, það alveg á reyndu. Hérna og þá erum við með og hérna randatækni A og hér randatækni sem sagt A, hún líka hérna og þá getum við verið sko erfitt á og séu sko þannig að já, það á morgun akkurat. Það er hérna fyrstu tíminn á morgun líka og þá förum við í íhjöpsi, íhjöpsfæðingarnar, tökum hérna mótstöður og þetta á fint. Að hérna þá förum við í þessi atriði til að byrja mér. Við byrjum til lögum að handla þessa. Ok, og sem sagt svona, tökum við þetta, höfum hérna verklega ræningar, settum svona áætlunin og förum hérna upp í alveg verklega 15 og síðan er það gefum okkur fram sem sagt skilin á innunni með öll þessi verklega og það eru sett inn hérna hlutaprófin og við reynum að halda þessari áallum eða kannski það getur verið að hérna, það sé ekki nákvæmlega þannig á innunni, við bara þurfum að færa það til líka eftir hvernig það gengur með æfingarnar og svo vonum við að það verði ekki ný byggja af farandurum að við getum að klára þetta allt þá að þessum tíma og tryggjum að verða til í húsi og það sem að þannig að við förum tiltölulega fljótlega þegar við búum að fara í íbúðina og þegar við erum í kansasturum og það saman þá förum við í aðrunum og í þessum verkefnum en þá ætti ég að finna hérna efni upprýfi lögmála og slíkt. Það bættist einhver við hérna. Já, ég hérna laga það í ljósum. Já. Í innunni, hér er sem sagt formúlblað, hér er formúlblað, PDF og svo sjá hvernig það kemur út. Jú, það er þetta fína formúlblað hérna. Þetta er fyrst og fremst sem þurfum að nota við afriðinar, rásetnar. Hér er fyrst ábyrgja afriðin án þéttis og það er bæði sýnt sem sagt
hvernig við reiknum spennuna, jafnspennuna, sem er merkt við með. Og þessi spenna er kölluð meðalgildi afriðaðrar riðspennu. Og ég sjáum það á þessu hér að við erum ekki að taka til því dýraspennataps og hér sjáum síðan fyrir neðan að í formúli hérna sem er raunni bara sama formúl og 3.4 nema að við drögum frá UD, díóðu spennufall sem að er sínt hérna sagt hér að spennufall í díóðu er það byrð 0,7 volt það stendur hérna í þriði lífni hérna eftir á formúlbræðinu 0,9, er það bara með fasti? Já, sem sagt, það er akkurat það að meðalgildi úr hálfu riði er 90% af virka gildinu og það er akkur það sem við erum að fara að skoða núna og förum í það. Hér sem sagt skoðum bara lögmálin almennt, hér er ómslögmálin sem við notum að fara alveg hægri vinstri og sem sagt lögmál Kissjóf sem er raunin þannig að heildarstraumur er summa greinistrauma, þeir koma saman í einhvern heildarstraum, þeir er saman og svo hans og það getur líka transistorrásina líka. Og eins og þetta með þess að einhvernstraumurinn, hann er samanlagður beisstraumur plus kolumbustraumur sem sagt. Og hér í öðru lögmál Kissjóf er að heildarspennan er summa spennufalla í rásinni eða það er sem sagt spennu deiling á einhverjum viðnámum til dæmis og þá þurfum við að leggja saman spennufallið til þess að fá heildarspennuna. Þetta gerðum við í rafsvæðin 100 og þurfum þetta rosa vel. Síðan, næsta hérna, að í riðspennunni sem við erum fyrst og fremst að mæla og nota þá erum við með 50 Hz, 50 við að tíðni og tíminn á einni sveiflu þar eru 20 millisekúndur. Sveiflu sjána stillum við yfir á 5 millisekúndur á milli deilistrika þannig við sjáum heila sveiflu mjög greinilega á stettum mælt tíma mismun og reikna út sérsagt gáfufjölda og slíkt. Svo að hérna hér segir sem þetta samlingi myndi tíma og horts, það er línulegt og það má finna með hlutvallarreikningi. Riðtími, fundir eða 20 millisekúndur, þá jafngildir það 360 gráðum eða 2π radíanum og fjórðungurur riði eftir 5 millisekúndur eða 90 gráður og það er sem pí beinni 2 radíanar og svona meðis. Síðan, sem sagt, hvers koma svo fleiri skilgreiningar. Skilgreining á virku gildi riðspennu hún er þannig að virkt gildi riðspennu er jafnt því jafnspennu gildi sem gefur sömu varma orku ef báðar spennurnar eru tengdar jafnstórum viðnámum. Er það að tala jafnspennu og riðspennu? Já. U er sem riðspenna, þetta er virka gildi riðspennunar. Og hún er bara merkt, svolítið mismunandi, þess að UAC er bara til þess að tryggja það og sé að skilja það, þetta sé að riðspenna, alternativ hverf, þetta, eins og við þekkir, AC. Og U2 er oft merkt þannig á spennum, að þetta er eftirvaf spennis sem er jafn að nota í rafmagnstækninni, sem þetta er um að lækka spennuna niður, til að nota í einhverjum rásum, fyrir rafmagn afriðum. Það var eftirvafið, það er merkt með U2, af því forvafið er merkt með U1. Það er þessum að það er merkt U2. Ok, svo er það næsta mál á dagskrá, að það er, já, vinurinn, það er voru hérna nótt. Sko, við vorum í virkagildinni spennu og svo fyrir við hámaskildi, já. Það næsta, það er að átta sig á að við getum í rauninni fundið út alla punktana hérna á sínu spilginni sem við sjáum hérna en við byrjum á því að áttu bara á hvernig við reiknum út hámarskildið U-max og svo sjá hvað við erum ekki með það hérna líka í formumblaðanum
því að þessi formi hérna er hjá mér dróið, það er komið hérna fram hérna á sem sagt, hér er U, M, það er rótir af tveimur sinnum U, sjá þetta hérna hérna er þess að rekna út hámarsgildið sem sagt hámarsgildið, það er eins og við sjáum hérna á og ef ég ætla að fara aftur út hér já, það er þessi toppur hérna uppi og ef maður líka niðri að þannig getum við fundið út hvað það spenna hérna alveg efst uppi á toppur þetta er merkt UM sem þurfa fyrir ensku max og þetta þurfum við oft að nota til þess að rekna út til dæmis já, virka meðalgildi eða virka gildi tilbaka eða eitthvað gilt bara ef við veitum sem mælta til dæmis við sinusjá, hvað við max þá getum við að rekna út tilbaka til að finna út virka gildi ef við erum með sinuslaga riðspennu þannig að hámarsgildi riðspennu er sem sagt hæsta stærð spennunar jákvætt eða neikvætt sem sagt kalla toppgildi spennu líka sama hluta og þessi sem samfengi myndi uppgildi og hámarsgildi og ég þarf bara að laga þetta hérna að forriti sem að hérna býr til þess að formúlu hvað er ekki virka núna í nýju stýrkerfi þetta vantar sinnum ekki þetta þetta er bara U sinnum rótina tveimur eins og við sáum í formúlu hvað ok og þá er að finna út samhengið milli virkagildis og hámarsgildis þá segir það að virkagildið er 70,7% af hámarsgildinu á sínu slagaðri riðstæmi það sérst U samsöndu max deilt með rótina 2 eða við getum sagt að U sama sem 0,7 sinnum U max það fóðu veitir gildis þetta er bara verið að leika sér að í hvernig við setjum þetta upp og best er náttúrulega að nota bara rótina 2 og þá fáum við nákvæmast tölgið út af útrengjum ok síðan meðalgildi úr hálfu riði sem sagt meðalgildi úr heilu riði það er þann við gildir að til það er já á spenna, jákvæða og neikvæð ef að bylgjandi er alveg sínuslögt þá er það bara rúl ef við tökum allt riði en það hefur sem einhver tilgang að tala um meðalgildi úr heilu riði þess vegna tölum við meðalgildi úr hálfu riði og það er það sem skiptir máli við afriðum því að það sjáum við sérstaklega þegar við erum með heilbylgjöfnum þannig að meðalgildi úr hálfu riði það er sem sagt eins og við slæðum gráðan 90% af virkagildinu þess vegna kom þessi stöðu 0,9 sem að þú spurður áður það það sem að hérna kemur út ef að við segjum að til dæmis U með þetta U þá getum við líka sagt hérna 63,7% af hámarsgildinu sem það er U með deilt með virkagildinu sem er 0,7 sem er U max þetta er líka sem sagt þetta hlutast þetta er 0,9 eða sem sagt að meðalgildið er 90% af virka gildir og þá höldum við á fram að skoða þetta samhengið síðan á milli virka gildisins og meðalgildisins og við getum líka kallað þess að umir, það er alveg jafn spennan þetta er sem að alveg spennan og og þetta er þessum virkagildið virkagildið riðspennunar og auð með er í rauninni meðalgildi afriðaðrar riðspennu sem er jafnspenna og þannig að samhengi myndi virkagildis og meðalgildis það er kallað formstuðul þetta er varðandi þá mælitæki og slíkt sko og formstuðulinn hann getur breyst sérst ef að byggjan er ekki sínuslögð en formstöðun er í rauninni 1,1
og við förum ekkert lengra út í það hérna. En eins og við sáum þá er þetta í rauninni, þetta er í rauninni and hverfa við meðalvísi, að sjá við það fólkstöðum við, það við sjáum hérna að hérna var að U með deilt með U, en hérna er það U deilt með U með. Þetta er þetta kallað fólkstöðum. Og þetta á með við mæntækið, ódýr mæntækið, þegar ég hefna treysta á það að sýnsbyggjan sé rétt, sko, að byggja sér að væri sé sýnslöfum. Við þessi ódýrri mæntæki, því að þau hérna, já, rekna eiginlega svona meðalgildi út úr því sem að þeir mæla. Og hins vegar eru önnur dýrari mæntæki, þau eru merkt með True RMS og þau eiginlega taka mælingu þannig að þó að spennan sé ekki alveg sýnislöguð, eða það sé klippt spenna, að þá taka þess að þetta alveg flatamálið og reikna rétt út og reikna virkagildið út úr klipptri reynspenna. Og þau mælitæki eru dýr og þau eru merkt True RMS. Og þetta eigum eftir að skoða allt saman út í mælingunum. Og sérstaklega líka í seinni áttan. En síðan varandi hérna áframhaldandi að koma okkur að afriðunar hlutarni hérna, að þá er hérna meðalgildi úr í hálfuriði við með, það er sem sagt 63,7% af hámarsgildinu hins vegar. Og þá er líka þetta að sitja fram á þennan hann þegar það er tveik desmet í og þetta áttu að vera sinna umans. Þá er þetta að setja það svo áttan. Að meðalgildi, þess að afriðar af viðspennu, er 0,67 sinnum umax eða 63,7% af hámarsgildinu. Síðan er þegar við erum með hámingjafrið ántjentis að þá nýtum við bara helminginn af rifinu. Þess vegna er þessi hérna hálfur eða við getum líka sagt hérna 0,5 sinnum 0,9 sinnum U þess að reikna út meðalgjóð, hjálpum. Og við sjáum það að þetta er svolítið til lélega nýting á þessu og þeir eru ekki með þétti til þess að fylla hérna upp í þetta millibil. Síðan sem sagt, já, þannig að hér deilum við með tveimur vegna þess að við erum bara að nýta jákvæðurna riðbyggjunar og við erum í þessar grás værum við bara með eina díóð. Þessi hérna mynd, það er tengjum við á sveipur sjá og við skulum sjá hérna formúlbræðinu því að þá sjáum við þessa formúli hér, þar og það er það. Það er akkur þessi rás hér, það er bara ein díóða og álag, engi þéttir. Þannig að hér eru auðvitað þá þessi formúli, hún er nákvæmlega. Ok. Og síðan, fyrir heilbyggjarinn án hendis, að þá höfum við hér ekki lengur deilt með tveimur. Hér er bara meðalgildið, jafnvegna, er bara 90% af virkagildinu. Og hér myndum við nota aðra rás, sjáum við, hér bæði hálfriðin hvít. Það eru fjóra díóður hvítar til afriðinu. Og það sjáum við það hérna. Eða, sjáum við hérna. Hérna eru fjóra díóður. Þá er þessi formúla hér, U sem nú kom í. Það er sjáum við það, þið eru formúla þar sem þið eru með rásina og þið eru með þær formúlur alveg við myndina sem við þurfum að nota. Og síðan, ef það er gert ráð fyrir sem sagt díóðspennufallir, ef að spennan er það lág að díóðspennufallir fyrir að skipta máli, að þá
notuð þessa formúlu hér og segjum röðumskráin hérna 2 tíuðskalli 12 sem sem sagt 2 sinnum 0,7 volt sem sem sagt á 1,4 volt sem er dröður frá þessa viðkomu hérna. En síðan aftur á móti þá þegar við förum að nota þétti í rásina að þá þurfum við að nota hérna mismunandi formúlur fyrir gáðskalla. Þegar þetta í rauninni svona reynsluformúlur og þar sem að við höfum stöðlinn 6 í heilbyggjafriðu en þegar við erum bara með eina díóðu hálfbyggjafriðu þá gerum við ráttur í að það sé miklu meiri í gáðskalla þá notum við stöðlinn 12, helmingi stærri stöðl og þá margböndum við þess að margböndum álagströminn með 12 og deilum með stærð þéttisins í mikroamperum, sem sagt notum álagströminn í milliamperum og deilum með stærð þéttisins í mikroamperum. Þá getum við reikna út gáðspennuna og nýtt okkur þessar upplýsingar til þess að draga líka frá háaskilinu. En við notum þess að hálfa gáðarspennu til þess. Það skoðið þess í seinna og þannig að þess að kemur hérna að við reiknum út meðalgildið að við erum spennum með því að fara frá háaskilinu, toppnum á spennunni, drögum hálfa gáðarspennu frá og drögum svo aftur eitt díóð spennufall frá vegna þess að gerum ein díóð. Skoðum núna hvernig gerum það með fjórum díóðum. Þegar við byrjum auðvitað á því að reyna út gáðarspennuna þá margföldum við strauminn í milliamperum með 6 og deilum með stærð þéttisins í mikrovoltum. Þá fáum við ákveðna gáðarspennu í voltum og þá drögum við það hérna spennufall, gáðarspennuna sem hálfa gáðarspennu frá gámaskiltinu og svo drögum við 2 díóðarspennuföll frá því hýðum við og þá erum við góðin með meðalgildið. Af hverju erum við með sinnum 6 og bara kasta? Já, þetta er svona reynsluformúla og þess vegna við erum með minni gáðarspennu hér þess vegna við erum með helmingilegri stöðu hérna 6 en þegar við vorum með eina díóðu þá vorum við 12 Já. Og það er vegna þess að þegar við erum með fjóra díóðu, sem þetta tvær og tvær leiðar saman þá erum við með sem helmingi ofta hérna bylgju hún gáðum þá hérna gerum við ráðverið að tekja þeim hann aðhleðast ekki eins mikið hérna Já. Þess vegna verður gáðspenna minni það er mikið minni en hér er það mikil meira til, þá hefur þetta lengri tíma til þess að aðhlaðast. Það er það sem er að gera þér. Ok, þetta er fínt. Þannig að sko, við erum þá sko, ekki fara allt og langt hérna til þess að við erum kaffarjóðspyggja í einhverju en hérna þess að reyðspenna ströfum í Asirás og svo framvegs og hérna er hérna líka verið að vísa í atriði í sem við gerum til í bókinni og við skulum líta á það aðeins með glast Þegar við tölum um riðstraum sem sagt alternating current að þá erum við að fá strauminn þegar við erum með kannski jákvæðskanu hérna þá erum við að fara þess átt hér nýður gegnum álagið og svo þegar að spenna snýst við og fer í neikvæða átt hérna þá snýr straumur við og fer sér hann tilbaka og þetta skiptir heilum miklu máli upp á afriðina því að við sjáum hér að díóðan hún er eins og einstættu loki í glusakerfi eða einhverju vatnskerfi eða einhverju slíku kerfi að hún hleypir bara skilgreindum straumi sem sagt frá plus til mínus eða sjá hérna jákvæð spenna í riðvíkjunni hérna og það er þá sem hún hleypir straumi gegnum sig síðan uppólast spennugjafinn
Og það ekki lengur plusinn á áhverðu, heldur mínus á áhverðu og plusinn á áhverðu. Þannig að straumurinn myndi fara tilbaka ef díóðan hún stoppar straum. Hún hindrar straum með því að byggja upp sem sagt hindrunarsvæði. Við höfum aðeins eftir að skoða sem sagt, inn í efnið, inn í sem sagt, gísirinn og sjá hvernig þetta gerist, hvernig hún byggir upp hindrunarsvæði. Það er sem sagt vegna þess að við erum með óhreinkur efni og við rafeindirnar þar hopast í eináttina og plássfyrir rafeindir komið hólum, þær fara í aðra átt þannig að það þarf mjög háa spennu til þess að skjóta einhverjum straum í gegn þegar díóðan er bakspennt. Og það er að hún er bakspennt þegar að spennan er neikvæð hérna af því að hún snýr í þess átt ég. Að hún leikir jákvæð hluta spennuna hérna á efri endan á álæðið. Svo að þá fáum við, ef við erum með eina díóð, þá fáum við þessa spennu hérna út. Til þess að séu það í Sörgisjó. Ok, það sem að við eigum að gera fleira hérna, það er að sagt, það straumur í Asjarás og síðan Díon, það er 2001, það er að skoða það, þá er það, já þetta var aðeins kafli, það er kafli 2, hérna. Nú sjá að Díon, hún er í rauninni svona hálf leiðari. Þetta silisíum, þetta efni hérna, en það er óhreinkað. Þannig að það er myndað N-efni sem er ríkara af rafeindum. Það er svona hleðsluberarnir, hleðsluberarnir eru rafeindir. En síðan P-efnið, það er þannig auðvitað, það er með skortur á rafeindum. Það er kallað hólur. Og það er sem þau kallað hólustraumur og rafeindastraumur. Þegar við erum að tala um þessi hluti hérna. Þannig að hólur eru hérna pláss fyrir rafeindir. Þannig að hér er í rauninni efnið, það er svona á kallað líka að það er jákvæð hlaðið vegna þess að það er pláss fyrir rafeindir. Og efnið er þá með ríkara af rafeindum og í rauninni sem við má segja neikvæða hlaðið eru fleiri þar. Svo að þegar við setjum spennu á þetta, að þá, þegar við erum með jákvæðarspennu hérna, að þá myndast sem sagt straumur í gegn vegna þess að við förum yfir ákveðið svona hindrunarsvæðið sem er hérna samsetningin á P og N-efninu. Og til þess að fá díóðan þess að leiða, þá þurfum við að kosta til smá 0,7 volta spennu. Þá byrjar hún bara að leiða þetta á fullu sko. En við þurfum í mælingarverkefni eftir nokkra verklega tíma til þess að sjá það hvenær díóðan er að opnast. Þegar að spennan er að hækka þarna upp frá 0,5 upp í 0,7 hvernig hún er að byggja upp allt að vera meira leiðin í gegnum sig. Og það kallum við þegar hún leiðir að hún sé forspennt og við kallum líka leiðinni átt. En ef að við værum með þess að mínus á annaða með hérna og plusn á kallaðu að þá erum við að tróða straumum öft í gegnum það þá hindrar hann, þá byggir hann upp hindruna svæði. Þá hópast allar rafeindirnar þetta hérna að plúsnum og þá erum svo erfitt að tróða í gegn hérna einhverju hleðsli eða einhverju straum. Og P-efnið það sækist þess að það var rafeindir hérna frá neikvæðarspöldinu það er reynir að komast inn í P-efni. Þess að hólendar flykjast þetta að þessum enda, þannig að hér verður eftir tótt svæði sem er kallað hindrunarsvæði þegar hún er barstætt.
Og við getum rétt reynt að sjá þetta fyrir okkur, sko, hérna þegar hún í leiðinni. Og það lítið sem sagt þrepspenna hérna, það nú góð sjóta spenna hérna. En hér erum við með, sem sagt, bakspenda díóðu, það sem stórt hindrunarsvæði. Og hérna, þar erum við plúsin hérna inn á, þannig að raðina þær hópast alltaf hérna að plúsnum. Og en holurnar, það reyna að taka til sín rafendir frá mínusskautunum. Þannig bara loka díóðan fyrir straum með því að byggja upp þetta hindrunar svæði hjá. Ok, við held ég eigum sérstakann tíma í það seinna að fara gegnum aðeins örlítið bara stutt í efnafræðina í þessu hvaða efni eru notuð til þess að búa til P-efni og hvaða efni eru notuð til þess að búa til N-efni en það allt í lagi að rétta sagt, skjóta stílað hérna það eru við með hér sko hér eru við með við byggjum hérna á P-efninu, þó að það sé ekki sleikið fyrst í bókinu, að þá erum við að með silisíumefni, það er blandað í þrígildu frumefni og það tekur blöndunar atómið sæti silisíumatómsins í fyrsta líkingunni. Þannig að hér myndast þá tvola sjálfið, þá verður þess efni með meira pláss fyrir rafeindir og þá komið þetta P-efni. Hóla blöndunar atómsins, eða hér er eitthvað, blöndunar atóms sem er merktinað í N og ég man ekki nákvæmlega hvað heitir þetta í N-efni en þetta er sem sem að hólan er jákvæð þá kallast sem sagt kristallinn P-efni og P er fyrir positífa eða jákvæða hleðslu þannig er efni sem við kvöldum svolítið svo óhreinkunar efni þegar við að óhreinka kísilinn eða silisíumið það er þá notað til þess að mynda P-efnið af sér og svo hitt N-efnið það er sem sagt þá erum við með ríkari af rafeindum þá erum við að blanda blöndunaratómið þá fáum við hérna fimmta rafeind fimmgilda atómsins það myndar sem þetta laust hindar jónabindingu við sitt atóm þannig að það er rafeindin að flakka á milli þá sjáum við hérna til þess að hérna er AS það er annað efni sem er blandað í silisíum þá sjáum við hérna er auka rafeind sem er að hoppa hérna á milli og þá er rafeind blöndunar atómsins AS er laus í efninu og þá erum við með gildisrafeind hérna og það þýðir það að við það blanda fimmgildu frumefni þá er það straumberandi rafeindir í N-efninu og við erum með þess að neikvæða hleðslu hérna og þá kallum við kristallinn N-efni vegna þess að hann er með negatífa hleðslu í rauninni það eru fleiri rafeindir hérna N-efna því að silisíum er þá fjórgild efni bíl. Þeir blöndum fimmgildu efni í það og hringmynda atómi að þá erum við eina lausa rafind sem er að hlaka á milli sem er straumberi. Þá eru rafindindar, það eru straumberar í N-efninu en holurnar í P-efninu. Ok, þetta var bara svona stutt rennsli. Kannski skoðum það þegar þetta er sett aftur á dagskrá í kennslu. Ok, aftur að kennsláðunni erum búin að fara í þessi atriði. Já, aðeins var þetta atriði þannig að við sjökkum ykkur 60. Viljið að við förum bara í það núna og þá hafið við, já, og í kennsláðunni þá erum við að fara líka í atriðisrásinnar
Við hafðum þetta á aðeins á sér og þá þetta hérna þar sem við höfum þriðja kafla í rannsóknartækni fyrir hluta, græna bókinni. Og þá hérna við að tala sem sagt, þessi hugtök sem við þurfum að vera með á hreinu. Við höfum með hámarsgildi eða toppgildiristölunar, við höfum með virkagildiristölunar, sem sagt, inn sem er reistölunar sem við höfum að fara að við það. Og síðan meðalgildi í hálfu riði reistölunar. Eða með sem er rauninni meðalgildi af aðriðaðri reistölunar. Og það sem sagt þessi táknina n fyrir markgildi, u fyrir virkagildi og u með fyrir meðalgildi eða sem í köllum í dagar við tali jafnspennu eða aðriðaða reiðspennu og sem er það jafnspennu. Og sem sagt síðan sjáum við hérna sínsbylgjuna og við notum þá mikið sveiflusjó til þess að átt okkur á að mæla bæði gáraspennu og hámarsgildi og hérna hins vegar til þess að mæla virkagildi þá notum við bara hérna stöðumæli. Og oft þá prófum við að reikna fyrst út hvað við ætlum að fá í jafnspennu og notum þess að formúlur í formúlblaðum til þess. Og hér þessi skilgreining sem við fórum í gegnum áðan að virkagildi hreyfspennunnar er jafnt í jafn spenngildi sem gefur sömu hita orku ef báðar spenngildar eru tengdar jafn stórum viðnámi. Hér þessi skilgreining og hér eru að sýna þess að samhengið, þarna hafið þetta í bókinni allt saman, útskýrt samhengið á milli virkagildisins og hámarsgildisins og virkagildisins og meðalgildisins. Og meðalgildið úr hálfu riði er 90% af virkagildinu og þá þurfum við að finna hér aðferðnar sem eru notaðar við að reikna þetta út sem er þessum reikstu formúlum. En það er líka hægt að sýna þetta sem sagt með þess að við teljum. En við notum þetta ekki dagstaklega. Þetta er kannski eitt allir plussur að búra að fara í gegn þessa starfræði. En hérna er þetta útskýrt. Og þannig að við skulum sleppa því að fara í gegn þessa útreikninga hér. Þetta er bara sem þið finnst að sýna fram á að meðalgildið til dæmis af strömmin, sem við strömmin, er 63,7% af hámarsgildið strömsins. Og þetta getið sama spennuna. Og hérna er bara búið að leiða þetta út. Þannig að það er að trúa þessu. Og getið, hérna er síðan bara nákvæmlega sama með spennuna. Þið sjáum þetta er sama formál. 2 delta pi sinnum við max. Og hérna var bara e max í staðinn. Það er nákvæmlega sami vörðu. Og þá, hérna, var það spennan. Streymir frá og tilbaka í strömmásinni og þegar við erum með eina díóðu að þá erum við bara að nýta jákvæða hluta riðbylgjunnar og hendum bara neikvæða hluta. Nóðum það ekki. Sko, þetta getur verið kostur ef við þurfum að lækka spennu nýr. Við þurfum að fella spennu nýr og nóðum bara hálfsýkjaröfum. Því að þetta er bara kölluð hálfbylgju af þeim vegna þess sem nóðum bara aftur helminginn af sínsbylgjunni. Það er sem þetta ekki stær, þetta er svona fjórið við nota alla eða er það sem þetta stær. Við getum notað spenni með miðútaki og tvær íjór. Það er mjög. Það er mjög oft gert sko, en það er alltaf sem við höfum spenni með miðútaki. Það er betur notað þetta bara fjórið. Já, það er mjög strappar að í. Svo þá kaupir maður stundum bara kupp. Með fjóra tíðunni, það er bara svona aðriðis brú, hvernig. Og sem sagt þannig að við nýtum bara herbyggjinn, þannig að jafnspennan eða auðum með, það var bara enn hérna, að þá er það bara efri hlutin af herbyggjunni sem að skilja sér þarna. Að frádregnu sem sagt spennufallinu yfir eina tíðunum.
Þannig að við fáum ekki alveg nákvæmlega auðmax eins og við vorum í með í reyndingunni vegna þess að draumurinn fyrir gegnum eina díóð. Og þá eru þessi auðmax hérna 0,7 voltum lægri heldur við sjáum á spennunni inn. Það bara spennum það inn í einni díóð. Allt í góðu. Og svo getum við reiknað út þetta meðalgeti hérna sem getur teiknað inn sem beina línu en sem erum ekki beina lína eins og við sjáum hérna. Þetta eru bara svona kallaðar reiklar eða ójöfnspenna. Og þá er það notað þessi formúla hér. Það er hálfur eða ég get sagt 0,5 sinnum 0,9 sinnum U sem er virkagildi spennuna inn. Nota þessu spennriðspennu væri, þetta er passað að stilla hann á AC eða riðspennu tafnir. Þetta er að aðdóða með, riðspennu að stilla hana inn eins og er merkt í verkefni. Svo þið fáum ekki á spennu og inn og umstæðum skemmt kona. Þannig að ef við myndum stilla mæli vitlaust þá getum við hérna að tengja á háa spennu hérna inn í rásinn. Þannig við þurfum að passa okkur því að þegar við að mæla virkagetið U þá stillum við á riðspennu. En síðan þegar við mælum jafnspennuna út úr afrenni þá stillum við á jafnspennu U og hlið. Og hérna er þá rásinn. Og hérna sýnir dæmi og hérna við finnum út hérna spennuna sem að kemur út úr þessu ef að við værum með reikna okkur hérna til baka hvaða riðspenna væri inn ef að við erum með meðalgildi 9 volt. Á það sýnt svona. En síðan til þess að jafna þessa spennu þá notum við svo kallaða síu þetta. Og hér er kynntisögunar sem sagt tímastuðullinn, stærð viðnáms, stærð fitness. En það sem að við erum fyrst og fremst að reikna út er gáðurspennan og nota hana til að áætla hvaða jafnstæðu við fáum yfir álagið okkar. Og hér sjáum við þegar við erum búin að tengja þétti, eins og við sjáum hér, yfir álagið, að þá hleðst þétti nöggjana á þessu tímabili hér, þegar spennan er að hækka hérna og aðhleðst eitthvað ákveðið hérna niður. Það fer eftir álagsströmmum, ef álagsströmmum er lítill eða enginn, þá væri hérna bara bein lína, bara í toppum. Ef það væri ekkert tæki í sambandi eða ekkert viðnám í sambandi, bara getur, þá værum við bara með hérna beina líka. Af því að það bara, hann aflest ekki neitt, hann er bara í toppnum, bara er hlaðin upp í hámark og hann hengar. Ekki það alltaf, ekki það tæma sig þetta. En ef við erum með svona álag, þá alltaf á milli, þegar spennan dettur inn í 0 frá spennugjafanum, að þá fer þéttin að gefa ströðum frá sér. Og þá sjáum við að hann aflæðist þéttir hérna, frá umvax og hérna niður. Svo hlæðist hann aftur upp og aflæðist hérna. Þetta gengur aftur svona og síðan getum við reiknað út hérna meðalgildið með þess því að segja hámarskildið, getum við reiknað hámarskildið með því að segja ö sem er okkar að tveður. Svo getum við dregið frá 0,7 spennu, spennandi í díóðunni. Og síðan getur við reiknað út sem sagt gáspennuna. Það er þá þessum til 12 sinnum ströminn í milliamperum og deilt með stærð þéttisins í mikrofaradum. Það er ekki gerðið hérna. Og fáum út einhverja gáspennu er meðalgildi spennan. Hún leggur hérna í gegnum hálfa gáspennuna. Og þetta ekki segir við bara, þá er það vatnspenna, mínus 0,7 og svo mínus hálf gáðspenna. Þá erum við komin með jarðspenna eða meðalgildi aðrar viðspenna. Og þá sjáum við
þessa línu hér sem ég talaði um og sem við merkt hérna með. Hún liggur hérna í gegnum hálfa gáruspenna. Og þetta hérna, æfa okkur líka bara í að teikna upp til þess að skilja þetta. Það magnskiptið mínus eitt dígaspennafall mínus hálf gáruspennan þá fáum við með. Og þetta sé ekki þess að sýnt hérna. Þetta hvernig við reiknum út magnskiptið fyrst. Og ef við værum ekki með neitt álag, þá væri bara spennan svona. En það þá bara oft sem við erum með í jafnstraum ykkur að hann lítur svo nút, er hann aldrei alveg beinning? Nei, ekki nema að við séum með sérkant spennum regli sem er þá til dæmis 78 sería og þá er númer á sem það endanum 12 fyrir 12 volt eða 5 fyrir 5 volt eða eitthvað eða 78 12 eða 78 5 og þá fáum við alveg reyna jarðspennu ef við erum með spennureglu. En fyrir framan spennureglu þá er alltaf þessi gáðaspenna. Þetta er það þurfum við líka í þessum áfram. En eins og rafnur svona lítur batterí? Ja, batterí gefa alveg hreina jarðspennu og þessa hreina jarðspennu getum við bara að gefa ef við erum með spennureglu í viðbótt við þessa aðriðinskjöfu. Þá lækkum við spennuna undir þá gildi sem þekkir aðlega í því að spennu reglurinn þarf líka sitt spennu svið eða spennu fall til þess að hann getur unnið. Það er yfirleitt sem 2 volt sem við þurfum að fara niður hérna spennu eða fara með spennu uppfyrir. Þannig að hérna spennu hér þarf að vera bara minnst okkur 2 voltum hærri heldur en spennan út sem við þurfum að gera frá spennuðs reglum. Mm. Þetta fyrir við í gegnum og en þetta er vóðspennu. Og ef að væri ekkert álag þá væri þetta beinlína og þá gildir þessi formúla hér sem er svolítið hættulegt að setja hérna fram með. Ef er engin álagströmmur þá er bara meðalþýttið sama og hámarskiptið. Þá er bara auðsinnum eða rótandum, það er bara magnskiptið. Þá bara magnskiptið nákvæmlega sama og jafnspennan ef það engin álum stöðum. Þannig að við gætum veist, fengið þann þá spennu og tæki eða eitthvað þarf að fóla það þá spennu til því að vera spennu til því að fengja við þetta til. En þetta er ekki svo mikið að hægja spenna heldur en gildið sem við erum með þannig að þetta er alltaf leið. Ok, en magnskiptið yfir það annars reikna út svona rikkegiti sem rótum tegur og hérna bara að segja þetta að þessi forma hérna, þú sagst, getur ekki nema ef straumurinn sem álega tekur er einn lítill sem engin. Og síðan kemur þetta sínu dæmi, hér höfum við bara einhvern díu og þyrti og hér er sínt beinlína ef við erum engan álagsstraum og síðan hérna svo er spurt í rauninni þetta hefur verið að bara reynda okkur til baka það sýna það hvaða er viðbjörn tengtu þig inn til þess að fá 9 volt út sem meðalþyngd og það væri þá 6,36 volt við virka ekki fyrir riðspennu og síðan sem sagt aðeins förum gegnum hvernig við reiknum út gáruspennuna eins og ég sagði frá áðan þá er hérna hleðsléttur með hérna þessu tímabili og að hleðsléttur þegar að lækka spennan frá toppgildinu og niður í það gildi sem að við fáum frá aftur spennu frá spennu og þetta er það sem er að hámarskildið og niður í það sem að þetta er að hlæst í er kölluð gáruspennan og þetta getur kemur reiknað út með stöðum 12 þegar bara með eina díóðu hálf byggju aðriðum og margvöldum við þetta með straumnum í milliamperum og deilum við stærð þéttisins í mikrofarðum þá fáum við gáruspennu sem að þetta sé stærð frá hámarki og niður í lágmarki það er spennan í voltum kölluð gáruspennu og hún er þá skilgreint hérna öll þessi formúlutákn, gára þetta er mesta breyting á gárspennunni
Og í ástrafun, í viljandrum, sé er stærkt þessis í líkabartum og þessi fasti er í þessari reynstu formu til þess að reyna þú. Þetta mjög einfalt og þægileg aðferð til þess að reyna út sem annars eru þátti flóknir hlutir. Og þannig að við nálgumst þessa meðalgengi spennu með einföldum hætti, einföldum útreikningi. Markgetið drögum hálfakárspennu frá og drögum eitt díóspennu frá. Og hérna efri formúlan bara notið að díóspennufallið svo lítið að við getum bara slett því. Ef við erum með spennu á 238 spennu eða 208 spennusvið þá getum við slett þessi 0,7 og það munum svo lítið. En yfirleitt erum við að tala um lága spennu í 12 volt eða eitthvað slíkt að þá skiptir díóspennufallið líka máli. Eitt sem ég að fá, eru allar díóður bara jafnstórar, það engin munur á? Nei, það mjög lítið, það samt smá munur á því hvað spennfallið það færðið bíl eitthvað svona 0,7 eitthvað en ég veit hvað er því kringuð 0,7 vegna efna það það skilur En hins vegar aðrýtjöldir eins og tilstórarna að drekkar að þeir geta verið með annað spennfallið yfir sig. Það getur verið aðeins hægtar, upp í kannski svona 1,5 volt eða eitthvað fyrir. Og hérna erum við þá bara með hérna rás, þess að við erum með að breyta með spennubreyti, þess að stilla upp í spenna í, þannig að það er að hérna. Og hér er álagið, það er stiltan er kannski það, tekur 156 milliampir. Og við erum við stærð fyrtisins, þannig að 1000 mikrofarad. Og þá er þetta reikna út fyrst gárspennan 12 sinnum 146 milliampir reikna með 1000 þá fáum við gárspennan 1,75 volt og draugum við það frá þessi hálfa gárspennan frá maxgetinu sem reikna hérna út við max virkagetið reistanar 12 volt sinnum rótumstæðis þá fáum við max og draugum hálfa gárspennan frá og draugum frá eitt díóður spennufall, þið eru bara eina díóður, mínus 0,7 og þá fáum við meðalgetið 15,39 volt og þá sjáum við þetta sýnt hérna maxgetið hérna, reikna hérna, stofnundið, eða rúfundið 16,39 volt, það toppurinn hérna og það eftir að draga, við sæjum þetta aldrei svona á sjálfisjá, því að það var ég búið að draga þá þegar frá út og sjó okkur spennumáttinn. Síðan gárspennan, hún nægt á hámarkinu, niður í hámarkið, sem var í heitina 1,75 volt, en við draga bara háma gárspennan frá. Þannig að sko, tjektirinn, hann aðlest niður í þessum stafni hérna. En til þess að svara þess að spurningum við það mættanlega sér við. Það er bara tekna mitt sem síðan spennum við erum álega. Já, já, allt í læg. En þessa spennur hérna þurfum við að reikna út sérstaklega ef við erum að nota spennurekki og þá þurfum við líka að gera ráð fyrir spennurfalli í þess að spennurekki. En ok, núna skulum við færa okkur yfir í brú, þessar, með fjórum díóðum. Og þá eru það tvær díóður sem að leiða samtímis. Og við aðeins lítið á það, svona myndrænt, jákvæði hérna, það sé ég strax, að þegar spennu jákvæði hérna, ef við þetta ná, við erum við gáðum, og við strömmum í gegnum díóðu 1, álægir, við gíkum díóðu 2, sem bara. Það er þessar strömmur. Það eru tvær díóður sem leiða samtímis. Og jákvæði spennan er yfir álægir og það er meðan strömmur færi þessa átt hérna gegnum álægir. Og það er alltaf í sömu átt í gegnum álægir með ströng. Af því að þetta er jafnstöður. Það er kannski aðeins með spöndu að stikk en þetta er allt í sömu átt. Það er jafnstöður. Ok, síðan, þegar umpólun verður á reistum jáunum
þá skiptist þetta yfir í díóðu 3 og 4 að þá sjáum við þetta að þá verður blúsandi að verður á reisverkjáðu þá verður gegn díóðu 3 gegnum á veið sömu áttjáði sama áttjáði það jafnstörum við gegnum á veið og við gegnum díóðu 4 tilbaka hérna inn á áttjáði þannig að það eru tvær díóðurlegar hérna það díóðu 3 og díóðu 4 og í þessar aðrið þá draugum við 2 díóðu spörföll 0,7 og 0,7 sem sagt mínus 1,4 volt þegar við reiknaðum út og ef við bættum að fyrir við þá er líka gáðröftanum þú verður reiknað út með stöðunum 6 það er mikið lægri í gáðröftanum þegar þess að við erum með það er mikið ofta að gera svona jákvæðar friðhelminga þá spurðum við sko að hvað gerist þegar við bættum að fyrir við þetta Það eftir, hér sjáum við rauninni ef við reiknum út hvað spennan inn þarf að vera til þess að þá í nýjóta hjálp spennu þá er það tíu og þér Það búið að snúa að fórum við við hérna En ok, brúþenging með þétti þá sjáum við hvað gerist hér að núna hefur þétti helmingi styttri tíma eða það við til þess að aðlast og þess vegna það verður þá spennan lægði Þess vegna notum við bara stöðum 6, ekki búið. Og þá draugum við línu hérna, mitt í gegnum gárfjörna, sem við getum kallað meðalgildi aðriðar leyspennu, eða stuðmel eða jafnspennu. Jafnspennu er sá gildi sem við hérna mitt í gegnum gárfjörna. Og sem sagt, vegna þess að við reiknum þessa línu út í lið. Hún ekki stein, þetta ekki batterí og þetta ekki spenna út frá spennuregli. Það væri beinlína sem væri hérna fyrir neðan úr spennuregli. En það eru ekki að veina. Hérna eru við með gáðu spennu inn á þeim. En og þetta sem með svona brú, þá erum við að fá aðeins beinni línu eða ekki að Jú. Með þétti, sko. Já, með þétti, brú og þétti, þá værum við að fá, þú veist, Þetta gáður bara og það að fyrir um að tækja þetta lægir sko, ekki það drupa. En ef við þurfum hreinnir í að spennu, þá erum við að setja inn þetta spennuð ekki. Af hverju er jafnspennu ekki á dreifikerfinu? Jú, það er fyrst og fremst út af flutningi milli staða Og bara tækniþróun hefur ekki verið það hröð var alltaf það að flytja sko, nema út með jarðstreng milli landaskilur þá hefur stundum við að nota jarðspenna sko. En það bara miklu auðveldar með því að nota spenna og reiðspennu sko. Og við getum ekki að nota spenna nema að nota reiðspennu til að breyta út, frá 11 kV frá rafalæðingurum og alveg yfir í 220.000 volt skilur til þess að Það er eftir ákvæða lífi og mitt í stræði. Núna eru þið fannir að leggja þeir bara í 24 volt í kallstrengi fyrir ljós. Já, það er mikið þá ekki vera aðeins meiri eða að ljósdíóðarnir eru kannski að taka svo lítið strauma að það skiptir ekki máli. Það getur verið að hérna, við séum bara með það lítið strauma. Það er varandi sko lýsingartæknina sem við hlattum líka hvaðans í og skoðum hérna þetta dæmi við erum með þétti við heitindjárnum, fjóratífur ef við erum álagsleis, þá er þetta beinlína hérna í doppelsast en og þá myndum við geta reynað þetta svona, getum við, gáðsvöldsbrúðarið svo Þá notum við stöðlinn 6 og við reikna út þetta og byrjum við var ekki eitthvað símum dæmi hérna símum ok þetta vorum við 156 mA og 1000 mA þétti og gáðurspennan er hér miklu lægri, 0,866 volt og við notum við 2 díóðspennar fyrir sem 0,7 volt eða 1,4 Við draugum hálfa gáðurspennuna frá
og dröð 20 stöndar frá og þá fáum við að meðalgetið 15,1 volt því að maxgetið var 16,1 volt. Við sáum það hérna. Það var sýnt hér ofar. Það var ekki að segja þetta þar. Við erum það. Það var hérna eins þar. Já, hérna. Það var 16,97, minnir mig, ef við vorum með 12 og þinn. Vorum við með 12 og þinn? Jú, við vorum með. Við vorum með 12, sinnum við rottanatölur. Það passar. 12 sinnum við rottanatölur. Prófaðu þá að setja þetta inn í reikningvél. 12 sinnum við rottanatölur. Þá er það ekki 16,97. Það er okkur ég að nota reikningvélina. Já, það er eitthvað lagst með komin í hísi. Já, fólksinnum og rottan á þeirra. 16,97 og þess vegna notum við það hérna niður í þessu dæmi sem maxgildið. En það var bara skrifað þess að U sinnum, eða sem var 12 volt, sinnum rottan á þeirra. Hérna, þetta er raunni spennan sem er 16,97 volt. Svo drögum við helmingin af þessar spennu frá, 0,876 deilt eftir þeimur. Drögum það frá og svo drögum við líka 1,4 volt frá og þá lendum við niður í 15,13 volt. Prófaðu þetta. Þið getið örugglega gert þetta á ykkar reikningavél. Settu inn í hérna og ég segi hérna 0,876. Og það er 0,438. Þá er það... Já, 0,438 er helmingurinn á spennu, eða ekki? Ok. Þá var því að segja... Þetta mínus 0,438. Þetta mínus 0,438. Sama sem, og svo mínus 1,4. Og þá fæ ég út 15,13 volt. Jú, þetta verður þetta rétt, þetta, 15,13 volt. Fáðu þetta ekki líka? Jú. Ok. Og það er hérna að við erum með, já, hérna kemur þetta fram, að maxgildið er hérna 16,97 volt útreiknað, svo draugum við hálfgáfspennuna frá, þetta er hálfgáfspennan, sérst, frá hámarkið upp í hámark, 0,876. Og þegar við draugum hálfgáfspennuna frá og því að spennufallin 2, samtals 1,4 volt, og þá endur við í þessari línu hér sem er útreiknuð lína í rauninni sem er þá 15,13 volt með meðalgildi afriðaðrar reiðspennu eða við getum sagt að jafnspennan útreiknuð er 15,13 volt. Þetta var það sem ég ætla að gera með ykkur í dag. Og þetta hefur reiknum þetta sem í verður tímur líka, þannig að hefur maður gerð að taka með sig alltaf bókina, sjálfum þetta. Þetta er upp og